Twatotela mukwai ku babomfi ba kwa Lesa. E, na kabili tuletwalilila ukulanshanya ishiwi lya kwa Lesa kulingana ne fyo apo tuleendela mu kati aka mulumbe wa cino calo. Lesa tengekala fye tondolo mu nshita shonse, alikwata ifyo afwile alanda ku bantu pa kuti baikala abantu abaisusunkanya ukwishiba ifilecitika mu kati aka mulumbe wa calo. Twalolesha bwino bwino pa numa apa, twalikwete icisambililo icalelanda ukuti we shuko umo twaloleshe bwino bwino ukumona ukutila mu kashingashinga kwa masesemo yonse ayalembwa mu kati aka cipingo tayaleshingashingilwa mulandu wa kumona ukutila kuliko ifintu ifingeminika Lesa pa kuti aficite bwino bwino. Lelo fyonse fyaliba fye ifyatambalala bwino bwino, na pa mulandu wa ico e co ifintu fyamonekela kwati fileshingashinga. Ah, muli ino nshita eh, twalalolesha na kabili pa cisambililo cimbi icilelolesha pa mulandu wa kuilishanya kwa kwa Lesa. Lesa nakwata ico aleilishanya mu kati aka nkulo ino pa kulolesha kumona ukutila kuli ukwendesha kwa cinabwingi ku bantu kabili ukubomba umulimo wa kwa Lesa. Nomba uyu mulimo tuleubomba ukulingana no kupusana ne nshita, ukulingana ne fyo Lesa umwine alanda. Twala twalabalilapo tubale tupepe, twipushe Kabumba umwine pa kuti atwafwe ilyo tuli mu kati aka cisambililo. Tulepepa. Kabumba Lesa mwe Mfumu ya mulu ne sonde, twamitotela Lesa wesu pa fyo mwatusakamana nge fibumbwa fyenu. Pa nshita ino Lesa wesu elo tulacita icintu nangu cimo, twafwaisha Lesa wesu mwe baishiba ubuyo bwa bantu no kukabila kwabo, kuti nimwe musokolole icebo mwe Mfumu ica pa nshita icingafwa abantu benu ku kuleka baipekanye ku filesa ku ntanshi. Umupashi wa Mushilo mwe Mfumu, uwaliko, uwabako, ukabako umuyayaya, o twaipusha mwe Mfumu ukuba kasambilisha ngo bulayo bwenu Kristu untu mwalaile ku ntanshi ya babomfi benu. Muli Kristu twamipepa, Kabumba Lesa wesu. Amen. Kanshi natukwata ishuko nga nshi lelo, natucingililwa, tuli na babomfi ba kwa Lesa abashati kuifulila, abo tuleendela bonse capamo ukufuma nga pa cilonganino cesu pa Musonda Lemeni, ukutila bana ba kwa Lesa tatulingile twaikala fye tondolo, nafwe natulinga tuleendela capamo mu kati aka mbila. Ndecelela ababomfi ba kwa Lesa, ndeti muli shani bonse mukwai? Amen. Awe kanshi mukwai tuli fye abantu abacingilwa bwino bwino. Mukanapoose nshita, ndefwaya tuloshe pa kuilishanya kwa kwa Lesa mu kati ake buuku ilyaba mu kati ka cipingo, ili ni Ezekiel chapter 33, muli aya mashiwi. Kabili kwaishile icebo ca kwa Yehova kuli ine, aciti, We mwana wa muntu, sosa ku bana ba bantu bobe, no kutila kuli bene, Icalo ilyo ca, icalo ilyo naletapo ulupanga, na bantu ba mu calo ico babuula umuntu umo uwa mu kati kabo no kumucita kacefya wabo, na o amona ulupanga lwaisa pa calo, kabili alishe ntandala no kusoka abantu. E lyo uyo onse uwaumfwo kulila kwa ntandala no kusokwa iyo, ngo lupanga lwaisa no kumusenda, umulopa wakwe ukaba pa mutwe wakwe. Ukulila kwa ntandala alyumfwile, no kusokwa iyo, umulopa wakwe waba pa mutwe wakwe. Wene asokwa nga alengo mweo wakwe ukupusuka. Lelo kacefya ilyo amona ulupanga lwaisa, nga talishishe ntandala na bantu tabasokelwe, kabili ulupanga lwaisa no kusendapo umo uwa muli bene, wene asendwa pa mampuulu yakwe, lelo umulopa wakwe nkaufwaya ku minwe ya kwa kacefya. Lesa Mukulu aesha ukulondolola ukumona ukutila nga ca kutila ilyo ulupanga luli no kwisa pa calo, nakulinga kwaba bakacefya abali balenga abantu ukwishiba ifilecitika mu kati aka mulumbe wa calo. Ne cikalamba icili mu kati aka iyi mbila ni pa mulandu wa kumona ukuti lyonse mu kati aka nkulo shonse Lesa alemya amabusesemo ukulangisha abantu ifyalacitika mu kati aka kwikala kwabo pali ilya nshita. Nga twalolesha bwino bwino, ubusesemo bwa kubalilapo bwali kuli Abramu. Lesa apeele ubusesemo bwa kwa Abramu ifikenda ubufyashi bwakwe ukufuma mu calo ca eh, ukufuma pa Kenani ukuya mu calo ca Egypt ukuyalebela elo no kubwela. Pali ilya nshita abana ba kwa Israeli baendele mu kati aka busesemo. Na ifwe lelo natukwata ubusesemo ubuli pa kati kesu. Nomba ukulingana no kulanda kwa kwa Lesa kwa kumona ukweba ati ilyo naimya. ulupanga, nangu ilyo icalo cafika pa kuti cingapeelwa imbila no kusokwa, ilyo kwaima umuntu uufwile waeba abantu ifili no kucitika mu kati aka mulumbe wa calo, balingile abantu nga ca kutila baumfwa ukusokwa bakakwata ishuko ilya kupusuka. Nomba abashaumfwe kwi shiwi lya kwa kasoka bena nga baonaika ninshi imyeo yabo bene bailetelela. Nomba icikalamba ico ndetontapo amenso ca kumona ukweba ati, bushe ifwe bonse fwe bemine mu kati aka cino calo, bushe cishinka fye tuli bakacefya? Bakonaika muli cino calo ukaba mu kati aka minwe yenu. E mulandu ku ma elders, kuli bonse bashimapepo abemine muli cino calo, bushe imbila intu tukwete ni mbila iya pa nshita? Nga ni mbila ya pa nshita, mu kati aka nkuta shonse umo twikele, mu kati aka cipingo mwaliba ifili no kucitika mu kati aka mulumbe wa cino calo. Ni finshi ifyo twebelepo abantu? Nga abantu ukuipekanya kwabo kuli shani? Twalikwata mu kati aka cipingo umulandu uukalamba nga nshi uwaba mu kati ake buku lya Kusokolola chapter 13, umwaba ilyashi ilikalamba ilyo twalinga ukutontomeshapo amenso ukumona bushe uyu mulumbe uleenda shani mu kati aka cino calo. Nga finshi filecitika mu kati aka uyu mulumbe? Ndefwaya ukubelenga amashiwi yaba mu kati ake buku lya Kusokolola chapter 13 mu verse 1. Ndefwaya fye tulosheko pa mashiwi yamo. Lesa alitutemwa kabili alatweba ifilecitika mu kati aka cino calo ku kuleka pekaba icintu icikapumikisha abantu bakwe. Abantu ba kwa Lesa balingile baishiba fyonse ifilecitika mu kati aka cino calo. E mulandu Lesa atila nga natuma kacefya, alingile aeba abantu ifyalacitika. Elyo abantu abene nga baimwena elyo bakana ukusokwa kwi shiwi lilepeelwa, bakaba aba mulandu, no mulopa wabo abene ninshi bayonawila. Nomba abantu nga ca kuti tamukwete imbila iingeba abantu ifibeleme ifilecitika pa nshi ukupita mu kati aka mapange ya cibanda, nga baonaika, Lesa atila umulopa wa balya bantu nkaufwa mu kati aka minwe yenu. Mulipo ishiwi ilyo ndefwaya ukuti twingaloleshapo mu kati aka ili buku lya Kusokolola chapter 13. Ilyo elyo naiminine pa musensenga wa pali bemba, no kumona iciswango cilefuma muli bemba cili ne nsengo ikumi ne mitwe cinelubali, na pa nsengo sha ciko ingala ikumi, na pa mitwe ya ciko amashina ya miponto. Kabili ici ciswango ico namwene capalile imbwili, na makasa ya ciko yaba nga aya bere, na kanwa ka ciko nga kanwa ka nkalamo. Kabili icing'wena cacipeele amaka ya ciko, ne cipuna ca ciko ica bufumu, no lupaka lwa ciko ulukalamba. Kabili umutwe umo uwa mu mitwe ya ciko wamoneke ngo wakomenwe no kufwa, ne mpumo ya mfwa ya ciko yaliposhiwe. Kabili aba pa isonde bonse bakonkele iciswango, balepapa, bapepele icing'wena icapeele ulupaka ku ciswango, no kupepa iciswango abati, Nani uwapala iciswango? Ubusanso ubuli apa bwa kumona ukweba ati Baibo ya kwa Lesa Mukulu yatulangisha ifyo mu kati aka mulumbe wa calo kuli amaka ayali no kwima mu kati aka cino calo. Namwene iciswango cilefuma muli bemba. Ici ciswango, ubukankala ubo ndefwaya ukuloleshapo, balanda ukweba ati ici ciswango mu bwipi bacipeele amaka ku cing'wena, ubufumu elyo no lupaka. Elyo na panuma ya kucipeela aya maka, ati namwene mu kukonka kwa kulolesha bwino bwino umutwe umo wamoneke ngo wakomenwe kabili no kufwa. Na panuma ya kumona ifi, ati naishilemona kabili impumo ya mpumo ya mfwa yaposhiwa. Na panuma ya kupola kwa iyi mpumo, ati icakonkelepo, namwene abekashi ba pe sonde baile mu kupepa icing'wena icapeele amaka ku ciswango. Nomba, nangu ca kuti ifi fintu fingalembwa muli iyi nshila, Pa mulandu wa kwebati ababomfi ba kwa Lesa nga bakacefya, nga cishinka bafumine mu kati aka bwanshiko bwa kwa Lesa, tapali icintu ico bengafilwa ukubika cimo cimo ukulondolola icing'wena ni cinshi, elyo nge ciswango ni cinshi, inge mpumo ni cinshi. Icikalamba icili apa natulinga ukwishiba, pantu danger ili apa yakumona kwati pa numa ya kuposhiwa kwa mpumo, abekashi bonse aba pa calo bapepele icing'wena. Nomba twalinga ukwishiba inge mpumo ni cinshi. Inge ci cine ciswango bushe calipola pa mulandu wa kwebati Baibo yatweba ukwebati ilyo cili no kupola abantu bonse pa calo bali no kucikonka no kucipepa. Bashila ba kwa Lesa nga twabwelela kunuma mukubenga mukati ka kubelenga kwa cipingo balanda ukwebati icing'wena ni Satani icisoka cikote mu Kusokolola chapter 12 verse 7 ilyo tulosha pakati aka bulu ubwafumine mukati aka mulu. Twalolesha bwino bwino, Satana baile mu kulwa. Na Mikaeli uuli ni Yesu Kristu na bamalaika bakwe. So icilipo ca kumona ukweba ati icing'wena ni Satana. Nomba uyu Satana balanda ukweba ati eupeele amaka ku ciswango. Inga iciswango ni cinshi? Nga twabwela kuli Daniel chapter 7, twalasanga amabufumu ayali 4. Muli aya mabufumu ayali 4, emo twasanga ubufumu bwa kulekelesha, ubufumu bwa banensu abaRoma. Balanda ukwati ubu bufumu bwa baRoma e bufumu buli no kushalikishako mu kati aka cino calo. Ubu bufumu, mu kati aka mashiwi ya kwa Lesa, Baibo kuti yalondolola iciswango kabili bacileta mu mabufumu. Nomba icikalamba icilekabilwa ca kumona ukwebati natulinga ukwakanya cimo ne cinankwe, ukumona ukwebati bushe finshi ifyecita mu kati aka mulumbe wa cino calo. Ubusanso buli apa bwa kumona ukwebati imwe na ine bonse fwe baikala muli cino calo tuli pa nembenembe ya kupepa iciswango. Nomba Lesa tengalenga abantu bakwe bakapepe iciswango. E mulandu ali no kwimya ababomfi ba kwa Lesa, nangu alimya ababomfi ba kwa Lesa abalelondolola iciswango cinshi, nge cing'wena ni cinshi. Pa numa ya kwishiba ifyabelama mu kati aka uyu mulumbe, abantu bali no kwishiba ifyo bali no kwenda, ifyo bali no kwikala mu kati aka mulumbe wa cino calo. Aka ni ka part 1. Nalalika ababomfi ba kwa Lesa pa kuti tukeseishiba bwino bwino inge ciswango ni cinshi, inge cing'wena ni cinshi, inga amakasa ayapela bere ni cinshi, inga akanwa ka nkalamo ni cinshi. Ici cintu cilekabila twacisambila bwino bwino abana ba kwa Lesa, cimo ne cinankwe twacishiba ifyo fyaikala. So aka mukwai nalalika ababomfi ba kwa Lesa bonse abengakabila ukumfwa kuli ili lyashi ukumona ukweba ati umulungu ulekonkapo tukeseishiba iciswango cinshi, elyo nge cing'wena ni cinshi. Namilalika mwe babomfi ba kwa Lesa tukesendela capamo mu kati aka ili lyashi. Lesa atupale mukwai. Amen. Amen.